Mũkondo wa kelĩ wa amanyĩw'a ma Machakos Youth Service yu wĩkwatĩw'a kũkĩlanĩlya na kũlika nthĩnĩ wa sukulu syĩ kĩvathũkany'o sya kĩũvundi kaũntinĩ ya Masakũ, ũndũ silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ kwonany'a yĩkĩte kĩthito kũĩkĩĩthya kana amũika ma kaũnti nĩmakwata ũtũĩka wa kũmatethya. Mwakanĩ ũũ, mũtalatala ũũ nũnenevangĩte mũno, vala amanyĩw'a ungu wa MYS maumĩte 1000 na yu kũvika 1500, nasyo imanyĩsyo sya kĩũvundi kaũntinĩ ĩĩ, ila syosaa amanyĩw'a aa kũendeea kũmavundĩsya, syongelekete kuma itano kũvika nyanya. Dan. Kũu amũika ala manalikile ungu wa walani wa Machakos County Youth Empowerment Program mwakanĩ ũũ mavanĩĩwe kũlika imanyĩsyonĩ sya kĩũvundi, silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ nĩminĩte kwĩkĩa mawalany'o meanĩu ma kũĩkĩĩthya kana imanyĩsyo isu nĩsyeethĩwa syĩ mbaĩlu, na ĩngĩ kumana na ũtalo wa amanyĩw'a ala manongelilwe kuma 1000 nginya 1500, imanyĩsyo isu ikongelangwa kuma itano nginya nyanya kaũntinĩ yonthe. We are so grateful. At least from that time, from date 9 up to now, I can see a big change from these people. Hawa watoto wamechange. Hawa watoto unapata mtu unamwambia kitu, unaona anakusikiza. Hapo mwanzo mwanzo mtu alikuwa hata hakujui ni nani, alikuwa hata hataki kusikia jina yako, but now at least they are okay. They are ready to go to their schools, wakasome. Kwĩanana na mwalimũ mũnene wa kĩmanyĩsyo kya kĩũvundi kya Kyemutheke, nĩ kana imanyĩsyo isu niminĩte kwĩkwa syĩndũ ila syaĩlĩte nĩ kenda kũnenga amanyĩw'a ala me ungu wa walany'o wa Machakos County Youth Empowerment Program maũtũĩka ala maĩlĩte. We are well prepared to receive those students. Our workshops are well equipped and our teachers are well trained and they are ready to receive those students and train them for the next 3 months as they wait for their April exams. And that is NITA examinations. And they'll be sitting for those examinations in the schools where they are attending their lessons. And we are hoping that they will be well prepared by April to sit for the exams and of course pass those exams. Kwa oyu, amũika nĩmaendee kũmina ilungu ya mbee ya walany'o ĩla yĩkuaa syumwa itatũ, kana formation stage, vala ĩtina wa kũmina ũmanyĩsyo isu meĩtha mailika imanyĩsyonĩ ii sya kĩũvundi na kĩla ũmwe kũsomea maũtũĩka me kĩvathũkany'o. I would like to appreciate Her Excellency, the Governor of Machakos County, Honorable Wavinya Ndeti, for the good work that she's doing. When we received those students for cohort 1 of MYS, some of them, and actually most of them, were very desperate. They didn't have any skill, but when they come to ground, we trained them. When they went out, some of them started their own businesses, and others got employed, and they're doing very well. So we have witnessed that it's a very beneficial program, especially to the youth of Machakos County, and we are praying and wishing that it will continue to the next 10 years with our governor. Aa nĩ amwe ma amũika ala maminĩte ũlika walany'onĩ ũũ na kũtetheka mayumya ũkũsĩ woo, vala amwe moo maendee na kũelesya kana walany'o nĩwaĩlĩte kũendeea na ũtwaĩĩw'a nĩ kenda ũtalo mũnene wa amũika ala mbeenĩ mataĩ na mawĩa maendee na kũtetheka. Nimekuwa hapa kwa training MYS for the last 3 weeks. Imekuwa poa. Tumefunzwa mambo na discipline, discipline iko juu. Tumekuwa na instructor wazuri, friendly, wanakuonyesha vile unafanya. Nilipotoka nyumbani, sikuwa hivi nilivyo. Hata singesimama mbele ya watu, lakini kwa sasa hivi nilikuja, niko na hiyo courage, niko na confidence ya kusimama mbele ya watu. Tunashukuru sana gavana wetu. Ũũ no ũmwe katĩ wa maũndũ ala methĩĩtwe maitwaĩĩw'a nĩ silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ kũĩkĩĩthya kana ũtalo mũnene wa amũika ala maendee na ũtambũka kona syĩ kĩũndũ maimantha mawĩa nĩmakwata maũtũĩka, na aingĩ moo kwĩtha matonya kwĩyandĩka ĩvindanĩ yũkĩte. I'd like to encourage the youth of Machakos County and worldwide that technical skills are very key to our youth, because once they get those skills, it's something they do with their own hands, and most of them will not, of course, lack jobs. They will definitely go out there, employ themselves. Daniela Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kĩmanyĩsyonĩ kya Kyemutheke, kaũntinĩ ya Masakũ.